Meskos ku polis i ambulans ta prepará debidamente pa e fin di siman largu di Siman Santu, asina tambe IMSAM na San Nicolas kombiná ku servisio di ambulans tin tur kos kla pa por brinda servisio na pashèntnan. Semana Santa start sali riba nos isla i un grupo ta opta pa pasa dianan riba lama, sea ta kampa òf ta keda den hòtèl. Ku konsentrashon di mas hende den un área spesífiko ta rekerí preparashon di parti di e departamentonan di emergensia. Servisio di ambulans ta prepará pa duna kuido médiko na momento di kualkier tipo di insidente. Esei ta enserá ku den kada warda nos ta bai tin mas o ménos tres ambulans ku ta enserá un total di diesnuebe pa binti personal pa dia. Anto nos lo ta operando for di nos tres pòstnan ku ta situá na Imsam na San Nicolas, na Wayaca i na Sasaki. Tur aña e kantidat di kasonan ta varia. E ekipo di ambulans ta spera ku e aña aki e lo ta ménos atrobe. Kada aña eigenlijk e ta varia, pero aña pasá nos ta tin nos a transportá un total di 57 persona pa sea emergensia na hospital òf na Imsam. Nos a tin hopi kasonan di aksidente, si mi no ta era un total di dies, pa momen pa motibu di e hendenan ta ta sea bo influensia di di alkohòl òf kualke otro supstansia. Tene kuenta ku alkohòl ta keda e motibu prinsipal di desgrasia i bringamentu pa kual mester aktivá ambulans. Dus nos nos a repará ku tur aña e bebementu di alkohòl ta asina hopi ku Pasobra nos e ta un dje e motibunan pakiko tin hopi aksidente. Anto p'esei nos sugerensia ta si bo ta bai kore pa no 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 bebe alkohòl òf laga un otro hende stür pa bo. Ki ta pasa ta ku e momento ku bo ta bou di influensia bo reakshon ta hopi mas slow. Anto esei ta pone ku bo no por reakshoná asina lihé den den e tráfiko. Tambe nos tin algo nobo ku ta e e mandamentu di tèks durante ku personanan ta ta stür ku tambe ta hopi peligroso. Dus p'esei nos sugerensia ta pa ya purba bebe konsiente i si bo por evit'el lo ta hopi mas mihó. Ta deseá tur hende felis Pasko Grandi i pa ta hopi alerta den tráfiko i ku èkstra wowo riba e muchanan banda di lamá. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Kanal 15. Ta importante pa yama 911 ora di emergensia i perkurá pa tin mas informashon posibel pa asina e operador por brinda bo mas i mihó servisio.